Loke ku mi por bisa ta kansá pero satisfecho. Kansá pero satisfecho. Dikon? Pasobra promé dia nos haña nos ku e asuntu ku manera mi a splika kaba delantá ku bientu a práktikamente tumba nos dak ku nos mester a dal un stap atras na luga di dal un stap pa bai mas dilanti. Esei a pone ku ta tin su konsekuensianan ku nos mester a kuminsá lat. Tabata tin un tiki difikultat ku e parti di e sonido di e monitor riba stage, pero aparte di e problema ei sobrá kosnan si tabata bon reglá. Esei nos a remediá ayera, ayera bai super bon, hopi bon, e sonido tabata tremendo, mi ta kere ku lokual ku nos a Eksperensiá e dos anochinan aki a pone ta pone ku awe ta kandela pasobra tur kos ta in place, ta sigui tin ku sigui bai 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 yega mañan e gran final. Awe nochi lo tin e Canto Criollo Hubenil. Kuantu partisipante lo bay tin? En prinsipio tin diestres partisipante. Mi ta spera ku tur diestres lo ta ei. Anto Caminda cu lo bay tin un bon show pasobra aki aya atendiendo e preparacionnan mi sa cu e muchanan ta bravo cu te hasta mi tin cu bisa e grandinan mañan tene cuenta. E camara ta na bo disposicion pa bo invita e pueblo pa bini awe nochi y tambe mañan anochi pa presencia e festival di canto crioyo hubenil y e final di grandinan. Bon, danki pa e oportunidad. Mi ta sumamente contento cu E asistencia cu a bini tanto ayera como antayera y esey ta duna mi ya caba un premira, mi ta premirando cu diasabra wak cu ta ey tempran pasobra lo no bay tin lugar y te hasta mirando con e hobennan ta perform, perform mi por bisa cu Awe nochi tambe ta un yeno lo bai tin y ta candela tin hopi bon hopi bon canticanan dus mi ta evita un di tur pa bin mi sostene nos futuro so mañan ta nan ta lo a sigui carga e canto crioyo aki anto mira alabes poco mucha sali from scratch laat mi bisa asina ayi bin mi duna un tremendo presentacion awe lo ta Mitad di ocho nos ta cuminsa, nos ta haci nos maximo pa esey ta e caso, anto preparando pa mañan cu lo bira e gran final e ora mi ta spera cu un y tur por haci uso di nan oportunidad di bini tempran pa bo no perde nada, nos ta habri e loket mas o menos cinco or mitad di seis a tardi pa bende karchi delanta, esunnan cu no tin karchi por pasa. Delantá kumpra na karchi mitá i seis mas o ménos na e loket aki na stadion.